ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBS ꯅ ꯏꯀꯨꯡꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯃꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤꯔꯕ ꯄꯨꯗꯣꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯦꯔꯥ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯦꯔꯥꯅ "ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ." ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ "ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯆꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯊꯣꯡꯂꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯃꯦꯔꯥꯅ "ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯅꯤ, ꯊꯣꯡꯉꯔꯣꯏ." ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ "ꯇꯥꯆꯧ, ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯧꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯐꯖꯗꯕ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ." ꯃꯦꯔꯥꯅ "ꯈꯣꯏꯕꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯇꯅꯤꯅꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯃꯧꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧꯃꯛꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ. ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯉꯥꯡꯖꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ. ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ." ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ "ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯉꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯇꯣꯛꯂꯤ. ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯖꯔꯛꯁꯅꯤ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯦꯝꯃꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯨꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤꯕꯣꯏꯔꯥ? ꯏꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯈꯪꯉꯤꯅꯤ. ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯛꯄ, ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ." ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯧꯝ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯦꯔꯥꯅ "ꯈꯣꯏꯕꯤ, ꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯐꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯦ. ꯌꯨꯝꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯔꯣꯏ. ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯀꯣ. ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨ." ꯅꯝꯍꯧꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ "ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ, ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯣꯡꯂꯨꯈꯤꯒꯦ." ꯃꯦꯔꯥꯅ "ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ. ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ. ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯏꯆꯟꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯖꯔꯦꯗꯀꯣ. ꯏꯆꯦ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯐꯪꯉꯤ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯏ. ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯔꯨꯛꯁꯦ ꯏꯆꯟꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯠꯇꯕꯅꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯦꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯉꯥꯡꯅꯩ꯫ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗꯨꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯦꯝꯃꯅ "ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯎꯕꯨ ꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯗꯣꯟ ꯁꯛꯇꯥꯗꯨꯒ?" ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ "ꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯤꯗ, ꯀꯩꯒꯤ ꯎꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯩꯁꯦ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯧ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯩꯗꯣ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ "ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯅꯦꯝꯄꯣꯛꯇꯣ ꯐꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔ ꯃꯕꯣꯛꯀ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ. ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯌꯦꯠꯇ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯤ ꯐꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ." ꯃꯦꯝꯃꯅ "ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯣꯗ ꯏꯆꯦ. ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯗ ꯏꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯍꯔꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ." ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ "ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯁꯤ. ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯝꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" ꯃꯦꯝꯃꯅ "ꯃꯥꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗ ꯃꯥꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯑꯦ." ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ "ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯅꯨꯕꯁꯤꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯩꯁꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯖꯅꯤ. ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯔꯨꯛꯇꯣ ꯅꯣꯏꯗ ꯄꯤꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯖꯅꯤꯀꯣ." ꯃꯦꯝꯃꯅ "ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯜꯂꯨꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯁꯤꯗꯅꯤ ꯂꯨꯔꯤꯁꯤ." ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ "ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯦꯔꯥꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤꯗꯣ. ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ." ꯃꯦꯝꯃꯅ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯏꯆꯦ?" ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ "ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯤ ꯃꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ." ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯃꯦꯝꯃꯕꯨ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯦꯝꯃ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫
Mangina me ma yengna hauzik pung kaya tare allamu pandaba yungumna nangna kusira si tauba sukyam pami si kaigin me mana asiare se laikai koiruba sunati yum thangnaba dangi haksangbabu kai kairege Mangina yum thangnaba oirasu nangi maongdudi khara henmalli nong phadoki wa nati nacha phangi ima sonbi sida senahalle yumgi thabak pumbasu imana loi taw nangbu nongmata mawama oibagi kari thabak tawkhigi yaw haire thenge me ma tuminna hoi mai hairamda magi kada sanki Mangina masi nupi yam pharoi dawrida ma fattabada aisu senarabani nupi warakpa ngamdaba nipasu taba asumna ahingdu haukri nongna mapung phana ngailaklabada me manganta hogattuna imungi thaba ingkhangsingdo loisile hairaga mapuroiba thabak satkhiba ngaina leiri Mangi mana ngarang sai thangduna tawrubadagi magi nupi si wakhal taragli haidana mapukningda khalli mapuroiba hek satkhibaga mayumda chattaba kuire mayum chatluni hairamlaga tombi hauduna maibi ibe yaigi manak tamna lakpana ngayaki matung amaibi dugi mayum yauraktuna mangolduda phamduna wari watai kaya sanari ibe yaina shumdaurasi nangi nanim pokto hana thamaina bataurasi aduga yumduda lairiba hanubado tantokpasu lairani nangna imungduda taurikai yanaba nangi nipadusu summaga thamlasi aina phanaba loina silaklage machin photchilaba lairi anise nangi nipa amadi nanimdugi hipnariba mon manungda hapchilu aduga nangna thongba ensangda thumsa makhoi anida hapu adudagidi nangi khutta makhoibu sisinnaning mamongda sisinaba yarani me mana seldi kaya ka charamuge ibe yaina selgidi yareda aina apamba amadi lai adu nangnabu piningadra khangdene waisi hairaga ibe yai me mana sirakliba sana lupa singduda haifet yengi me mana imagi apambadu hekta haibiyo pira loire kaino ibe yaina nangna sirakliba likto imadi pami me mangai hakti ngaksani ibe yaina sum haibani ko nanglana di khanganu nangna yaningdrasu adum hayu imung manungum loinasi me mana kaigi lana khandoino ima me mamangak samda siriba likto lokthokle hairaga ibe yaigi mafamda sinai ibe yai sulikto harau harau lauri hairaga mangak samda sijinkri ya wari watai sanaramlaga makhoi sumayumda hanki asumna numittuda mema laibhidibido mirak narak yenglaga mapuroiba madi manimpok anigi monda hapchinduna mondo amuk pochil numittudagi mema mana thongibe ensangduda manema madi mapuroibagi ensangda khara khara hapchinduna thumdo pijabana tapna khoibi mangi makhoi anigi wakhal lonchu homlaktuna matam kharagi matungdari mausaga manadaba mawong amadi oirakli nongmugi numitni khoibina tachau inkhon koi phamse irai leitaba sida tachau yum phamse sidokle hairaga ensang na pi thapam semage haidana mangiga aigana tanaram libani merana inkhol suk yamna sauri sibu koige leitadana aigi yum sidoki hairi sibu kari wakhalnone khoibina adu ada khangde ngasimak tachau yum se thadoktuna chapikro yum inkhol si haujekti aigi oirabani aigi di tongi khandaba yade ichai su lairabanina tachau de nupi anga laiba sunati mafam amada laibiruru ngasidagi yum sida makha tana laibiran merana phare nangna ibungbu laiba pamdrabadi ngasimak mikup sidagi yum se thadoklaga chatkiba haidali mera mangolda nokfet tawna lairiba memada mamit chingna yangamlaga magi yumda changlaktuna polam singdo loisinba hek loibaga poyom thayom tawduna wakhal nungaita aroiba oina mana lairamliba yum phamduda nungsina yanglamlaga khong thangduna thuna chakri asumna numittugi ya changlaka matamni mayai kaduda tombi iboton wari kaya sanari ibotona nangi thabaktubu kayok silaklagena tombina ngasai ayukto khura mera yum thado chakre sidaidi ima ibe yaiga tanaraga makhoigi inkholamadi lawfam aikhoigi oiba yara haujikti memasu aina hairi khai loi yara ibotona adu makhubi budi aikhoigi khutta sigadaba leiraba ngaktan angang musa sisu hatokhradi wai sangadaba malina tombina angang nabu kai khangdoinoda angang siri makhoigi mama mapa mabok halaba matungda
ไอ้ค่อยนี่อิจาโอยนะสักนะเนี่ยโยสิอีบ้านี่กิที่อิมิตอิจาอุบสุนัตติอีโบตนหอยอดุสุยัยพาริสสักทุ่งนับตาวรุเล่าไอ้สักลามละบันเมราอายุตะกี้มายุมตะกี้ทุกลักปะอดุนะปันทุ่งพัมขังเดนมาซีขุดกิปวดท่าลากปนะมาเนลัยรีบะคุลตุตะกี้ฟันยามลับทอเรกเลยอุมังมัจจามันลัยรีบะไม่ไกลดูตำนะชุมลากปนะนุปานะฮามาคอยเอาไม่เต็กตุนันลัยรีบะไม่ไกลดูลานะจัลอัดหอยบะอิงโอจาลำจิงมาคอยเอางี้มามังลานดูนะจัลลีบะเมราเยงนะอัดหอยบะนะไงโคอัลนังบุกันนันก็ไอ้มารังกีไอ้หิงกีมาตั้มสิดานาทันตะกันอาสุยาวดูนะลากลินนังนะจัลลีบะไม่ไกลดูดีคุณตักลันสีดูนะลัยระบะตั้งจะคุยไม่ไกลนี่คุดงที่บะตากันนี่อดงลมจะจับปีกินอิงโอซานะน่าซาสุอิชนทันเอาไอ้คนอิรักสีดาพามุลาววาริสักิสิเมราปุรักลีบะพิโอมโดมาฟัมซานะมาจียามาดะทำลำดูนะมาคอยเอาหงกีมานักดะพัมทาระอีลำจิงนะอีปูหายดันเฮกตะกาวระกีมาตัมสูโวยนะการีคุดงที่บะยาวไว้นะนาทันดามาฟัมสิดาลักปะเดียเมรานะไอ้กีปันทุงพัมไลตีของสินะปูไม่ไกลดะจัลลีบันอิงโอซานะอีปูกีสายมาวมาตไลตระบราเมรานะไอ้ดีปักขันนี่ไอ้กินหายบดกันอาสุไลตรียุมอีกไอไลตาบนะมาฟังคุดิ้งสัจนะปุ่นชีเซเลเลอัดหอยบนะโอ้อดูกิดิการิสุวารุรันดูไดปูไอ้คอยหุ่มสุอิมุงมันุงตุมนะสิกรตั้งเจคุลสิดะกินีอุมังสิดะยุมสาดุนะไลบันีงั้นสิดะกีไอ้คอยกับปุ่นนะไลมินารัสีอาศิดะไลริบยุมเสียไอ้คอยกินีลำสังลักไปชัวรมลนีสังสิลาโอยปูอาชุมนะเมรากีปุรักลีบะพิโอมดุสุมาคอยเอาหุ่มนะยานบีดุนะสังมาจ้ามาสาดุนะไลริบดุดะปุ่นนะจังมินักรีอาชุมนะตอมบีนะอิเซเบียดางะไซทับกุมบสินารัมลาบนะทรออีโบตนหน่วยเฮกชัดกีบะกันนะไอมากีมานักตะสังดุนะคุบนะวาริสารัมลาบันหน่วยทุลักปะฟานะกุยนะง่ายระกะอมุกไลดุรีมาคอยกิลำปักตุดะตอมบีนะใครต้องไม่ละอุหายกันเนี่ยอีโบตนะยามนะตัวเนี่ยลักตระสุยานี่หายดามารักตะละอุหายเลยตอมบีนะอิเซโดมาทันทลายบสุนง่ายที่ให้มาจานิปาดูกะมวยนี่คักโอยบันนี่นะว่าตาทกตัดสินเต้ากะดาบสุยุมทางนารีบสิงดูกะจังนะบะโอยดาบันนี่นะไอ้กิสิดายุมพามาเชิดละมาปิวถ้าบักเสียไม่ปักละกันดาให้คิบันนงมาไอ้น่ะจัดอุบดาอีโบตนะพี่ทั่วเลยเด็กไอ้อิสิดูนะเสียละมาเผาเหลาเด็กไอ้ไอ้คอยกินนิ่งบ่ทุ่งหันน่ะบ่คนน่ะวิริสิดาอดุพารีปวดท่าน่ะบ่ตาวรสิปุ่งสูตารามาถุยตาสิลักเลยอาเทียงบ่อิสิกหุ่นบ่อาหิงกีมาตำโอยรักละบดาเอเบยายมากีมานิ่งยวาปัลเฮาบ่มาฟัมดูดาโตบน่ะไลรีบ่ไลสานะฟัมสังดูดาฟันิกอามูบ่มาจามเสดพิโดลสิงคัดเลยหายระกะมาซัมดูสุดทาดุกเลยเฮกเยียงบ่ดาพิบัมดูไลฟัตตะบะมาเลยมากีสังดูเดเฮกสังลักปะกะมาคุตะไปรักลีบ่คอยรูเท่าไม่ดงไม่เฮากัดเลยกาดูกีไซจินไซยาดามุสินมูบะมามิดลังทริกลังบะฟัตตะบะทวายกายามาสูนับหาดุนะไลรีเอเบยายอังอังกาซาฟัตตะบะกีกักลาบะสารูกีมากุกอันีมาคุดเย็ดไว้ดะไปรีไฮระกะมาจิลดะไลโรลซอนดุนะไม่ดูกีอากอยบะดะไลนะมาคงดูตันทานายนะจะกอยสารีอาดุนเนเฮกตาวบะกะอาชมดะเมมะคอยกียมดูมานิงมามังสิงะอียมกีไซจิลอะฮูบะไลรีบะดูดะmusin mu ba angang kaya na yung dugi ako bada kaksing sat pugo mari sangki sa kumdo da lairi ba kolik singdo say khai ba amadi lairi ba potsay singdo intha bagi makol kaya shaptra kai na tawrak padagi si na tumdo na lairi ba koi bi kang na masado songkat na mikap toglai machama masudi tawri ba singdo amata taramdi koi bi gi famanga duda masunu pi thoi bi sanglak tu na mabuku kaurakli koi bi ki na supli ba phaijuk marom digi lo ni ye masunu pi di lairamdri magi kagi thongsil mapal tu da angang masa kaya na sansa tu na chatli ba tu ubada masa do swai lau ba kaya phorei masa do sumang anapi kang shumna ki na masa nik na lairingai matam du da mamau nu pi mem magi ka digi thoglak le hairaga angang ama pamki aduga makhoi kada angang do pamduna pusan khibado phaijuk marumdu dagi mit kuptana yengli thali ba thaumai gi mangal du da mayek singna ure
สังขีบมะม่วงนุปีกิมาคงดูสูคงมิงคงมังอันทุกนั้นปาลีบดูอูบดาคอยวิโสรสางนะคนดกตัวนะว่าเขาตาดมามิตุตับนุสินครีอามาอีบีไอลายสานรีบดูลอยเซนตัวนะฟัตระบะอ่างมายามสักทักตั้มนะบะงัลลิงไอดิกิทวงลักทำลับสักตัวลาคาราบะนะเสียมลักสักตัวลาดูดหายดูฟัตระบะอ่างสิงดูปุลับยมเซนตัวนะฟุนะบะยาวมาคอยมาเซลักตัวนะสานอีบีไอนะซาโรhayang dagi di yung duda ot pa na iba imong mahilang na ba noy na sin gata ba ni imong duda la iba sana lupa siyaw na sing ba agi kot aloy na mag sinagata ba ni nga sige di ahan ba oy ba na tabi ra kya sum na aying do hawkri matang ginumin ni noong na mapung pa na ngalaklabada mema manimbok ta ngan na hawal aga tabag taw di hay na isaw lang do na koy bigi ka da sanglak do na kangkal do hay do ni Kaurasu kumlakta duda shupliba faijokto hangdokto na masanom do na hodokli koibigi masado suklo bada ing lawi masado su padrak ta na lairam liba do ubada mema mapuro iba ta na bakan na kauri mangisu hagwalakto na mamagi katam na lakli adubo koibigi di tawai yaw da lairam li mangi mamagi oiram liba mataw do ubada mama abu kau do na kapli Tombi gi matay manawsu kap na laung na bagi makol tabada sanglak to na iboto na manggibo temjen biri asyong na numito gi ayukta kogi miyam sang do na koibi gi tawai yawdraba haksang bu poloiki syom do na mera nganta na hagot to na masa sendok le hayraga umang nga koi bagi pibam yeng na matandalagli mera su machan nupi koibi gi wahida tamoy syok na nungay kidabana amuk anam mayum gida magkayam takalluba tawda wakal nungay ta na kautok na bakot na say numit to da koibi gi ahong ba kupta na yeng silluba tawda mayum digi toglak kiba oiba na kayam takhangidi mera gi tunglom digi athoy ba na ipu kayda no mera su tara do na mamay onsilak to na athoy bagi manaktam na lagli sang do da makoy pun na wahay kara putok to na saminari athoy ba na itaw Laisil ga thaba sida yamni ingi sakhumda oina mai tiklurasi sumna sari badu loi silaga punna sakhumdu da mai hogatuna mai naktu da ikoi na famli merana isu sa ipu gi seng khara purakpani madu hekta thogla sarasi ingobina ipu ai khoi di sak sada ba sahi ma pharak lamlan umang sida phangba haira singi yen singyen khara pharaga chaba asumna lelak li sikuire Merana ipugi di pochai amatta wata na yawrakpani fi athaba samtugi yawri say noy ahum lokthok laga ingi do inchallo lamjing na ipu boy khoi punna laidorabani na yum si sukhara semjelasi meran ado noy gi tangja khulda khuntak lansi ki hairisa matau karam no oi khibano athoi bana ipu ai khoi khuldu gi ningthau oina amai ba ma lairamni maming na kayen kawi Kairen gi mahidagi magi nupi hingsabi onki nupi dugi sakpham do lawdraw bigum tawi kairenal lainung kaisum sang ama saduna magi nupi bu phajin punchanduna thamki khulduda poglak pada ngairi ba angang khodingmak kairen gi nupi gi sakthak oina thamki kaigomba angang do pi da batarabadi kairena angang dugi mama mapa oiri ba animak lorel kaktuna khatlaga magi nupi de katli Shumna khulgi miyoi khudingmak arep akham leitana kairen gi nupi gi sakthak tamlakpada khuldu da miyoi amata hingna laikidi matam duda ai koi ahum di thangna ba khulda uya laga singja siam duna lalon bagi thabak tauba oibana yumda marak ta satpanattana yumda di kaya laikidi thabak mafamda ayamba laiki ai khoi gi khulda thokliba thaudok bomba khul thangnana laiba oibana khangki aduna ai khoi khulda changlurabadi hinglaroi khangbana mafam sida laikibani merana adogi matung na khoi gi khuldi karamba phibam da laikra thangnaba khul sidia kemta taukhidabra ingobina thangnaba khulda di lansilakpa ngamkhidi kairen magi nupina miwoi amta chaba phanglatrabada kairen bu hatuna sakhi hai madugi makha tabadi pu ai khoi su thijeluba tawdri merana na khoi gi khul sidia saron suron mutpada natana khuldusu mi lainadrabanina maming ta ngai hauba haibadu oiranina kayam koina mafam sida laiba yani amaromda
umang wamang haibasidi taibang mina lay haidi tinu lay mugidi chakta fam oiribani athoibana khangdreipu siba ngaine hingadoribra wakhal amada thokre mera famlambadagi hogattuna magi purakliba potchai yawba khawadugi manungdagi lairik athaba ma puthorai makhoi ahum su merana tawribadu munna yengduna lay mera lairik to puraktuna amuk phamtharai lairik ki sena singdo mathang hangdoktuna yengli makhoi na ngasai haikhiba laudrawi manba nupi gi sabala do mak mera lairik to da yawribadu makhoi ahum da yengalli mera na masigi layek se oigani mamingna thawai lobi haidana kawi thainagi matamda pukhok khulga laitan khunga lan songnabada laitan khunna sumlaksawe elaklabada pukhok khulgi amaiba maisong magi maigi sangeng amada thawai lobi safunglaki pukhok khul laitan khulna kudum changadaba khajek tangairaba matamduda thawai lobi na landuda mateng pangselakuna lando pukhok khunna mai pakhi thawai lobi miram lensida kuina lairabadi pukhok khungi khunja awaba tarani haidana ningthau saibada maisawna wakatki thawai lobi bu sathokhinaba laithau pangthokpada angang pokpada ngairiba taret changani maisawna hairaki matamduda sina poglakpa hingna poglakpa angang macha taret punsinduna lahala to namada pareng sana thamduna aing sabuki matam baro pungpham chap chana laithau pangthoki adum laithawek pangthokpa loibaga sapu ahingba amagi manungda thawai lobi laison chonduna koksenki sapu do bukhok khungi taru lok lairiba mi sangnadaba mafam amada pumjinduna thamki thawai lobi gi haudokpagi laisolamadi karamna loisangani haibana chingba lairik sida mayek seng yauri athoibana ipu asuk matik lairaba laigi oiba lairik sidi ipu gi mafamda matau karamna lairamniba merana ai samak amaiba amani aine inkhalakpada isada ibodo pakhangba kaidonki ai yoja oiriba thaubana lairik se aingonda sinaramki lai tainaba matamda pangkhoida khoiramba yadi wari wa kongmunna khangna thidokba mathau tai yamna luba thabakni khajik soibada isada onchilakpada nattana miyamda su khudong thiba tagadoribani ingosana ipuna ikhoigi khunbu manghigadabad sidagi amukta kanbiyo merana ipuna mateng budi panglege aibabu nuribadi angang taret sangadau sini kaide angang thiruni lamjing angang asi phumphamdudi khangipu aikhoina thabak suraga lairamliba khuldugi singmakhada lamhang amalai maduda phum ingosana ipu aikhoina lairiba umong sigi singdum macha si lalaga hausiki lamhang do tarani matam kharadi singkhongduda leitabadi yaron merana phare adudi hayeng amam angan sinarakpa matamduda hairiba mafamdo yaunaba chalasi mafamduda ayeng leklaga ayuk anganba matamduda angang asibagi haksang laure hairaga nakhoi khul yaunaba amuk chalasi angang asibado purakpada itongda tenu laimu kaya inarakani tenu laimu singduna nakhoi ahumda sokpa ngamdanaba laisolamadi khangjentaba yaroi madudi ipuna takpirage yamna tenba lairolni noidasu sinpha puba thugadaba lairondo ai hairage natasilu soiba yaba natti wakhol soithokpa tarabadi thawai mangadawribani sumna matamdi hoksen khiba khangodi nomita selaka matamaduda mema mangiga loina duna mama poloi khiba mongfamadu tamna lagli maira katnanabani haidana mongfamdu yawraktuna mema maira du katli mema maira katpa loire hairaga mamai onkhalakpada mamangda musin muba miyoibagi saban manba ama tuba chamlaga chatkibada uba masada maram sada tu khangsung sung adumna tawrakpaduda maira du katlamlaga mangigi mamang thana chatki mema hathu athu lakpana makhoigi thongal yawkhiba khangodi mangi makhoigi thongal duda makuta lartena ma pairi hairaga leptuna lairami mangina aina ngai kholartena ma lokthok lukhige hairaga imung changlubani aduga nangdi lairamtre memana
ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ? ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯃꯆꯤꯟꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯦꯝ ꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯧ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯪꯒꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯨꯗ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯁꯟ ꯁꯥꯔꯒ ꯆꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯋꯥꯏꯒꯤ ꯁꯝꯗꯨ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯏ꯫ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅ." ꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛ ꯐꯥꯎꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯁꯝꯕꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯤꯅ "ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯥꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤ." ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯃꯁꯨ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ "ꯑꯁꯤ ꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯅꯍꯥ ꯈꯔ ꯂꯦꯛꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯆꯥꯗ ꯁꯤꯗ ꯄꯤꯖꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯍꯌꯦꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ." ꯃꯪꯒꯤꯅ "ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦꯗ ꯇꯥꯗ." ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ "ꯃꯦꯃꯥ ꯆꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯅꯨ, ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯅꯤ." ꯃꯦꯃꯅ "ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦ ꯋꯥꯅꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯉꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ." ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ "ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯂꯛꯂꯒꯦ. ꯐꯔꯦ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ. ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯁꯦ ꯁꯣꯔꯥꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯔ ꯂꯩꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤ." ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯪꯒꯤ ꯃꯦꯝ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯔꯤ ꯎꯏꯔꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯪꯒꯤꯅ "ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯔꯣꯗ ꯆꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯃꯦꯃꯅ "ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯋꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ." ꯃꯪꯒꯤꯅ "ꯏꯃꯥꯒ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯇꯧꯔꯤ. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ. ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯤꯛꯏ. ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯔꯦ." ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯛ ꯍꯨꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯏꯟꯊꯕ ꯂꯪꯈꯥꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯥꯍꯦꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤ ꯄꯣꯛꯅꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯧ ꯉꯧꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯅꯥꯍꯦꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯈꯩ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯐꯝꯊꯕꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯈꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯨꯔꯕ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯅ ꯃꯪꯒꯤ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯇꯥꯞ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯪꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯦꯃꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯦꯃꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈꯩ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯥꯗꯈꯩ ꯏꯁꯤꯈꯩ ꯇꯨꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯪꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯉꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯄ꯭ꯔꯥꯡ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯁꯥꯏꯖꯤꯟꯗ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯪꯒꯤ ꯂꯦꯡ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯋꯥꯅ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯃꯔꯩ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏ ꯈꯥꯡꯅ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯌꯥꯏꯅ "ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ. ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯁꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕ." ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯊ ꯆꯤꯊ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯍꯩꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯩꯗꯨꯅ ꯋꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅ ꯃꯩꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯦꯝ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ
มีอารมณ์มันนำลักปัดดาฟุกฮาวลักตุนะมังกีฮาวโดกีไฮดนะกังเขาไฮโดรักมาตำดาดีมังกีตัวเลยรำตรีเมียมาคอยกาดูดกีอูเรมาปูรวยบันไม่น่าสักตุนะเลยรีบัดมันเองบุกีกามาดิสักคมยาวนะไม่สักลีบัดตุมตุนะเลยรีมาจานุปีบุปังขัดตุนะมามังทงดูหางตุกตุนะเซนทอร์เองยูไม่ใส่ไฮดนะเลยรักตุนะกับตุนะคอยราวลาวิคุณจ้าสิ่งตัวเมียมันตุนะลาวบัดกีตาร์ตุนะมายุมดกีทุ่งนรักตุนะไม่ดูกันนะบ่คนนี้อาดูบุอังกักปนิising pana haizelabasу yumdudi kan mangamda maisak pana sai me mai hik na kapi mangi bu kau duna tombi gi matai manau dusu mathamoi nungna di kalak pe na noksai mai thong na di nungai tabagi mamita sinaduna me mabu tombi na kap sinaduna themjelli ashum na ahing du hauki ba khangaudi nong na mapong pha na ngalak labada khuldugi al oiribini piyamana me ma nungai taba tawra nuna matam kharadi na che tombi hoida laimin naro shora to punna sona batawrasi me mana inya aigi yumse semjin bangamdri phawbadi aigi mama merana lairamba khangpok sangsida ima icha laisaraki al oirebini piduna nangi mama hairaga haujikta bab oira inya madi kadai chatkrage udaba kuireda me mana inya imana yumsidagi chatkro haidana tantokibani Oh, pare, main laksani. Nungai taba taururun. Haukradi haukre. Najasi kalaga hingdaba yade ko. Miyam su tabiyo. Awaba taraba isa me masigi. Sana tangnaba. Pirol na singba aray ba pinaba tausi. Horen ahingdi. Nipa machana koy mayam changduna. May sautada na may rangana tali hairaga. Sangoy sidale kadabani. asi anayaw ba haibasidi shora loidri phawbadi aki tamnaba adumak tawrakani miyam lairabadi karisu tawba ngamloi adunani asi phamda miyam lekpagi satnabi lairibasi asumna numittuda awaba taraba miyamagi damak mateng pangbiduna khangpok sangadu laiba yanaba mayam changduna semjinbiri matam kharagi matungda merana lochingduna angang asiba taret lamhangdudagi lawruri hairaga tangje kulda laktuna laitaina duna thawai lawbigi mathau mangam mapung phana loisin mangamki kul thadoktuna chatluraba tangje kulgi mioi khara masu kuluda ki khanglaitre tabadagi mayum da halaktuna ingna singna khundu khunpan ba horakli athoiba ingo sa lamjing makoi changduna kulgi mioi khara laktuna yumjaw ama saduna meraga puna nungaina laiminaki atam kuina awaba taruraba tangji kuldo meragi mateng na mapuk ama nauna kunja miyam do pokpiki shomdana miyam changduna miyamagi mateng kaya pangli ya changlaka matam duda su sangan saduna nupa na ha makoi tara amuk laktuna sangoi duda lekna ba sem sai me masak tok laba matu kulgi nupi makoi ahum lek pa lakli baduda macha nupi thoibi bu sinaram laga tombi hoi mayum tamna lakpada mamang thongdo hangnaga lairambadudha hek kaugi taubaga mayai kaduda tombi iboton wari saduna haraw noklaga laibadu taduna lairi tongsil maromdudagi iboton hauksikti nungaire kaino inkolsisu ai koigi oirania tombina sida hena nungaiba kaide laurunia isi ibe yaigi kallaba potsengi mayaina kura merasu yum sidagi tantokra ine khoibisu algi matam oibaga angang phataba oknarubadagi aroibadumak oikre ibotona mangisu angang phattabana namduna thawai laukredana hauksiklei hauriba haibabu mema mathanda ngaire masu swarasi hek loibaga aroibadumuk wenkrasi tombina mema budi matam khara laisakhisanuda thangna misimina tahallabadina amaiba yengthopai wafum amasu lakani kulgi miyamna aduna thabaksa haisingna tausi mabudi sarangda thoraba pongi seklagumbani hatningma matamda hatpa yai kaino mema tombibu kauramba tauda tominna mayum tamna lakli kuldugi nupa na khara lakliba makhoi tara adusu yumdugi manungda lainaba haibadagi makhoisu imungda sanglaktuna kauna fak sangna thaduna lehenkri kani khaktani lairiba sakum lomduna phungada mai hogattuna
ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯩꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯨꯝꯊꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯦꯝꯃ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯦꯝꯃꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯥꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯃꯥꯃ ꯃꯦꯔꯥ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯣꯏꯀꯣ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯆꯩꯅꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯈꯤꯅꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯅ ꯍꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯔꯩꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠꯇꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯝꯃ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯌꯣꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯄꯨꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯡ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯗꯦ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯗꯦ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯅꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯨꯝ ꯂꯩꯅꯥ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯊꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯦꯝꯃꯗꯨ ꯍꯥꯠꯄꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯍꯅꯨꯁꯜꯂꯛꯂꯤ ꯏꯕꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯦꯝꯃ ꯍꯥꯠꯄ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯊꯥ ꯇꯝꯂꯨꯗꯕꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯆꯦꯗ ꯊꯕꯛ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯦꯜ ꯃꯆꯤꯠ ꯄꯤꯈꯤꯕꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯂꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯦꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯧꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯨ 이베 야이나 아파바 타박 떠오람라버디 수마이나 따르가 레이리바세 레이람로이 아이 망아이리 하이드나 나뻘 떠오르바 미기 마항나바 실루버기 마하이니 돔비나 호이덕이도 오이람로이다 아도바 미기 오이람니 이베 야이나 마니 아이나 하이파 사하다나 미기 이몽 마농 까이나바 타박 떠오르래 이몽두나 라이땐 예eng두나 라한 떠오락바니 마두다 아이수 앙암 따루래 라한 떠오락리바 아마이바두나 아이기 오자 오이람레 마시니 하이파 사루베이 마나 방바 하이바도 돔비나 파레 이시에 아두기 와도 토시 아이마 타소 좀 사갈락레 이시에 나바 투나 바로 나트라디 타박 로이나 소이나락라니 이베 야이나 노이기 셀 아이나 라우키바도 우포시 항독라가 라이리바 셀싱도 로이나 부자크로 메마기 사나할릭도 술라이바니 아두수 라우자로 아이 깸 팜드레 노이 아니수 아캉 아이 아마 따나라가네 마카 따나 호나코 미기 팟다바 떠우바세 얌 농아이바니 마마이 탕다디 농아이 만다나 타와이 파우 타라키니 돔비나 이세야 시어술로이 라우라바니나 아이코야 묵샬라기 이비 아이 마칠다 라이쇼 손두나 동 온톡라가 샷키바 이보톤 이마이카이도 온친두나 소라 어훔라 감토키 somna numitto hawkri nongmagi numitni mema masa nungaiti haidana hiptuna lairi machanupi thoibisu anganga oibaga kari tauni haiba amata khangdabana mamagi manakta adum phamduna lairi memana sa thoibibu chak yam lamlabranya ima thongnaba tawragi mema hiplambadagi fuk hawgalakpada makokto khanghauduna ngaurakli kangtholduda makhutna tuge tawbudu ngai matangduda loksu kangku khurakli lokhuba maraktuda mayadagi ikheng kayasu otharakli musin muba idugi marakta saru machet yauri samkharasu tasinduna idugi marakta yauri machanupi thoibi mamagi matau ubada kapli memana thoibiya makhon thongna kapkanu yumse thadokduna chatkro imagi matam yaurakli aina taujaruba fattaba singdugi mahaini phangsanu khanna imana laitin khoiram toki haidana khankhidi chalo thoibina ima ai chalo ye mafam sida lengdana laigani mama macha dumna wari sanaringai iboton makhoina lairiba yumgi thongnu kau khaiduna changlakli thoibi upu marumduda masa tan sinduna lotuna lairi iboton mema nangbu yam warabrana siba ngamdrabanina ne lanbi batare dana
Iboton mi amagi mamangda phamtharaktuna khawri saramdo mettuna wana leiringai hatnaba hotnarakli thoibi mamana chatlo haidana makuttu ingit pirakli thoibi mamittagi mapi tana kaptuna upu marumdudagi mawung yenglaga senthorakli Iboton thoibi senkibado haujikta wakhal oirai thoibi na khulgi miyoisingda pau tamkiba tare khanna Iboton thoibi bu tanarakli adubu faba ngamhaudri Ibotona onthongna thuna sumangkreda angangdo hana phaugadabsu wakhal oihaudri aigi nupina mema khalu chokri kri takpada kai sari hoksikya tombina kai daurage murum solidubo amama maraksida mema sumagi phamangdi ikeng odona siraga lehaure Ibotona tombi aina mema khatpado machanu pina ukre aduini aina angangdo tanaraklisi angangdo hatoktaba yadre tombina angangduna kai haiba ngamdorige kidana selamlani kandi matam mangnabani thiruranu umang sidabu sangkradi sa kai machinjak adum oikhradawni sumna matai manawdo wari sana lakpana mayum yauraduna mayai ka aduda wa tanari Ibotona sirabani na swarachya aikhoida taage hairani u sannaba singlaibana chingba loinamak ibani da tarani tombina kaido wai tarunia mayum si thau hai chelaga mai thadokraga loire sakpa mayai challe haira kandane kapchil lauksinaraga yum mai sai khoirau laura loire Ibotona kokti leiba jani ai nupisi adudi thau putoro haujimak thabak se pangthoknaba tausi tombina sak hana saru khisi thabak to pangthokpa tarasu ahing mina tumna himna khraba matamda oina tausi ngallingai si khulgi mi kannaba changa adi ai khoida tarani Shomdana umang phauduna amamba marak aduda maikai khangdana chelakpana umangi sidaidu yaurakpada thoibi wakhal tada laimaidu ukchinduna tusali matamduda u amada nga thaduna mathanda soiro londuna lairamba sana tomba khangpre khangi masadu hairi hogalaklaga akoibudu yengli sana tombana nafa thurai masakana mayaktang pothagi haiduna lakpasida tamnadana ga tawine kibidu su leite Mana thokpa ngang lakpana makhongdo thanglakpada haiphet kaururi mamito makhada yeng tharakpada kari oira janune imun badong tawkhiba ma haiphet khungsina sokhibum phau oksaga oiramladi hauranida mai khelaga mukta yengkhigada shidi angang masani ne shidi kanano hondok piram lipchano miudi lairi Sumna sanato manakta tariba sing akangba khara khunjinduna mai hawgal ya hairaga thoibibu hugat piduna mai naktu da famduna makhong makhuto mai yaibiri somdana mi tumna himna khraba matamduda Ibotona thause makhoigi imungda sanglagane sinba thungna kachin koya yauna haijiluragi tombina imung sangudra suma palomdigi oina haibadi kai gene Ibotona imungdai tharaktrati tumna sakpangam memasu mai saklaga sijaba manaba masada thausi haijilaga mai thadoklamlagi tombina phare adudi ai mapal sida ngairamlagi thuna senthorauko natradi khudongtiba tagani asumna Iboton makhuta thau yawba kolama paiduna imungdugi sinba thungna thaudu haijali memagi asiba aksangdu su thauduna sinba thungna haijinba loirabada Pamangda thaliba thaumaiduna memada susinkri imungi akoibada thaumaiduna mai suduna yumdu thadoklamlaga Iboton yumdudagi thoki haidana khong het thangdorakpaga memagi asiba haksangdu hawgalaktuna satke tawriba Iboton gi makhongda fadana laktana singi Iboton upsinduna tai Iboton imungdudagi tombi tanaba hauna kaurakli tombi Iboton kangi haidana sange tawbusu ngamdri Yumdu nang hauroidaba matagam maina grong sakhalakli tombi mi tananaba koirau lawi adubu angakpan kanasu hoi mai haina thokpi rakhidre yumduna tumna mai sakpa loirakpada tombina thamoi songna lau khongduna kaplibadu taraduna yum thangnabada lairiba mioi amani haunaduna changai somduna nong ngali tawraka matamduda thoibi mamit tapna pangthorakli sana tombana nipimsa nang wakhal taredana Kuragi yumda chatlasilai kura puragi thoibi suwa mata haida sana tombagi matung inarakli sana tombaga dum lakminari nongna mapung phana ngalaklabada maina tumna sakraba yumdugi mafamduda
tangoi tana maitan ondun lairiba siba haksang anido poloinaba sem sai kulgi miwai kharana matau karamna sikhibanu hangbada wangang haibi tombi na memagi yumai sakle haidana kanba sangbada laibak thibadagi magi mapuroiba iboton yauna laikhidabani hairi machanupi thoibidi matamduda yumsida lairamdri angang oibaduda mai sakpa horakpada kiduna senkiba oiramgani haidana pau tamnami khungi mi singsu tombigi oida wafamduda thajaraduna numittuda miyam sangduna mema iboton makhoi anigi asiba haksangdo poloiki asumna matamdi ausinkiba khangauthi asi phamduda mi khara lektuna lairi tombi tuminna mayai kaduda maya marakta wa machelam phaungangdana lai pungingda wakhal mon khanduna lairi tombina mi manangna aigi ipuroibagi thawai lawbugo aina nangi nachanu pibasu lemna tharoi koi thiduna mathwai lawgani somna lairingi matamduda nupi amana tengthana oina kappagi khonjel tarai mangolda lekliba nipa makhoi kharasu uithaba matang oirakpaduda nipi amana kappagi makhol tarakpada mamit mana khangsing singai mayai kada lairiba makhoi lohinamaksu khonjeldugi maikai tamna mana thangatuna tai sumang adudana sansaduna angang macha kaya koisa chatuna sanari ngang macha singdo amukta makhoi punna kablakpagi khonjelduna pungnin nilakle abuna itaw maya masi mahong amani ay khoi imungda sanghong mana fagani natrabadi khudong thiba soiduna tarani somna mamang thongdo hangtoknaba thilakpadagi thongdo hangtoraktuna makhoi punna pakhatna imungda sanglaktuna kina masata sinduna lairi yumthaktuda koisen chenuna sanabagum angang masa singduna no kheduna langni maning thongdo git namai faglangduda sukong safu kanna kaurakpugum tawrakli ahingduda loiba naidaba mikup ama fauba lepa tauda aki akhang tamnaba kaya tawrakli lakliba miyam singdugi mapukningda khalli kari nungi lekpa laklubano haidana abona ine tombia noigi sidi mata amani asuk kuina migi asifamda lekpa chalakpacha asumna tauba amukta thengnadri akhang ahi tanarga amukta yingthokpiu sora loirabadi ini thanta laidoinina yum sida khudong thiba tarakani tombina hoi aisu adumaina taugi khalli khura mera su afaba midi nattedo mana lairingi matamda laitin thadok thajin tawrambaduna makhoigi imung manungi miyoi singsu tumna sikredana mara laitraba aigi ipuroibasu thawai mangkre nakhoisu khudong thiba tahaningde aduna lekpase hayengdagi laklanu aisu sorat hayengni haibaduda laklagi matam kharadi isigida lairuragi sumna tamnaba maraktuda ahingdo mayam tumnadana wari sanaraga laikhibana nongan khiba khangauthi tombisu nupi khara lairinge matamduda masa sengdokpa loiraduna firul hongdoktuna yumdo so senalon silamlaga punna thokminarakli ngayaki matung tombi ibe yaigi manak yauraktuna ibe yaibu kauduna imung lomda sangai ibe yaina sango ai sak thongliye tombina isi nangdi na sayam kalamlena sidau malam laga saka thong leiramni sidanga ure ebe yaina mi phattaba laina pamde haiduni sining chitta hingaure nangna angauba phijolga sietana la isibu nangna tauruba phattaba thabaki mai phangbaga haurabro tombi khoidau sagatna o phange ipuroiba gadhado lainal me amagi khutta thawai thakre ebe yaina adudi yam phare kaino nang sumayo wa sanaraga nupa sel paiba amada kok laithu nacha haire yawba sunati yetpina ba laiti nungaina hingu inauksidi tombina aigidi phiroi wali isigi sida tada laikhidaba kuiri tombina aigidi phiroi wali ye isigi tada do laikhidaba kuiri laiwatinwa hairaga karigi isiri yum pandriba ibe yaina aisu isa yawramdradi nahana paikhanida isani hangkuk manba malairambado magi khanbada yum panbagi matam hendokre sini khangamadi yum palambane hena phabachani tombina isia phagisu phagini haibabu aigi mating amuktangdi pangbiyu ibe yaina sirubadagi halakpada ngairi fattaba thabak tawraroi khanbasya nangna amuk kai hobire lai fattaba sanabado kauba ngamde nungaibani matamdo tombina soitrang patrang ngang leiranu aigi mateng pangri phaudi ai halaro ibe yaina phare
Nangi nupagi sora loidi phawbadine thabak si pangthok yaroi sora loiraga lau Tombina aidi nang lobala ini ai khoida punnas punchi supa lairurasi haidana nang suna thanta laibadu nungai ba haunadi ibe yaina phare adudi sak tok lagane ngayak potharaga chalasi nang di saba nungai doi mande ensang singari ngata yaubani na Tombina kaisu kaide kaino asiba migi sum khallaga laidoi nati sikradi loire siningdana sikraduda kaigi sa nga hendoino horen kaithien dai nga chowma lairaga ne hankra loire hauni isilinau thongaga chatho loire ibe yain wakhal kati manari ibani si aisu ipuroi ba sibado lona sa nga saki kaidoroi doino isa suaga I thanta wajadoi ni khallaga nungai taba kaya tawrudre somdana tangje kulgi khunjinduda laiba yumdom poktuda sana tomba thoibi bu macha sangna na kontuna lairi thoibi mama mapa laiti haibagi awaba laita harau rau sana tomba gi manakta nungai na lairi sana tombana isa thoibiya ipa singsan bachatlugi nang ningthijana lairamuko thoibina baba ai sulake ithanta lehauba talle sana tombana nang wani ne singka doine thoibina adudi hayeng ayuk oina chatlu singsu mayam laisidi sana tombana phare phare baba hayeng ayuk oina chatlagi adu ipa wa khara hangi nang sengna khomuko nang bu chai kaya surage aduga nangi ima baba madi laifamna kai daino haiba mayek sing ipa da tam thoibina aigi khungi mamingdi laikang khul kawe imagi mingna mema baba gi namangi kawe aboki mingna khoibi ipu amasu lairami magi mingdu di khangde sana tombana adudi nang nakhoigi yumda thimbirage nangi baba imana nangu mangkre haidana thiram lagani thoibina aigi kana su leitre yumduda abuk siraba matung baba sikre aduga imasu aigi imangda laikhidabani sumna thokiba thodok pumba sana tombagi mafamda mayek seng hairammi tamlammi